Andidingi ukukwazi ukuze ndincede, nawe awudingi ukundazi ukuze uncede. Andidingi ukukwazi ukuze ndikubulise, nawe awudingi ukundazi ukuze undibulise. Kuba kaloku singabantu, into enyanzelekile nefuneka thina siyishumayela, funeka sishumayela ubuntu, funeka sishumayele ubuntu. Singabantu abamnyama good people, singabantu abamnyama funeka sishumayele ubuntu. Noba lo mntu ungumntu omnyama osuka kweyiphi indawo apha eAfrika, kodwa into efuneka siyishumayeze into yobana ngaba sikwikhontиненти eyi-one, singabantu abanye, so uthando funeka silushumayele. Uyazi ngenye imini ndiphathise omnye umntu ibhegi, caba ngoku zinintsi ezi bhegi ziyamsinda. Ndithi ke ngoku yayi yiza ndikuphathise. Xa ndigqiba umbeka kulaa ndawo afika kuyo ndijika undinika i-30 rand uthi ndiyabonga, ndithi kuye ngamaphara abantu abathi babekuncedisile bafuna imali mandililonke iphara. And ke ngoku nawe mhlawumbi kule minyaka emizayo ungandinceda okanye mhlawumbi kule nyanga ezayo ndingaba kwingxaki efana nale yakho undincede. Into efuneka thina siyishumayele phakathi kwethu luthando, not uthando lokujola kodwa kuba siandastendane, sincedane, sibonisaneni apho kumele ke sibonisane khona.